Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok fazla sordunuz, çok fazla istediniz. Lütfen fon videosu yapar mısınız diye. Hatta detaylı bir şekilde anlatın. İşte biz nereden satın alacağız, nasıl takip edeceğiz, içerik olarak hangi firmalara yatırım yapıyor, bunlardan bahseder misiniz diye çok fazla yorum ve istek aldım. Şimdi sizin için harika bir fon videosu hazırlıyorum. Umarım faydalı bir video olacak. Lütfen arkadaşlar başlamadan önce destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası aylık olarak şu anda hisse senedi şemsiye fonunu sizler için sıralıyor. Örnek veriyorum, İş Bankası İştirakleri Endeksi hisse senedi Türk Lirası fonu, hisse senedi yoğun fon. Bu Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapıyor İş Bankası portföyü. Gördüğünüz gibi son bir aylık getirisi %38, son 3 ayda %67, 6 ayda %94 ve son bir yılda %161 gibi bir getirisi var. Burada arkadaşlar fon varlığının dağılımını görebiliyorsunuz. Mesela %93 seviyesinde Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapmış. Burada küçük bir miktarda %6 Takas Bank para piyasası ve ufak bir burada %0.68'de vadeli işlemler nakit teminatlarına yatırım yapmış arkadaşlar. Bu İş Bankası TI3 isimli bir fon. Şimdi bakın burada birçok mesela fon var. Burası Türkiye, dediğim gibi hisse senetleri fonları. İşte burada mesela aylık olarak, haftalık olarak görebiliyorsunuz. Aylıkta %21, işte %7.92. Mesela değişken şemsiye fonuna girelim. Arkadaşlar tacirler portföy değişken fon. Bu son 5 yılda neredeyse en çok getiren fonlardan bir tanesi. Marmara Kapital MAK isimli fonla beraber tacirler değişken fon. Buna giriyoruz arkadaşlar. Bakın son bir ayda %23 getiri sağlamış. Son 3 ayda %65. Son 6 ayda %59. Son 1 yılda %184 TL bazında arkadaşlar getiri sağlamış. Burada %76 Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yaptığını görüyoruz. Arkadaşlar bunların içeriğini de Google'dan tacirler kendi sitesine girerek direkt kendi içerisinde ne kadar hangi hisse senetlerine yatırım yapmış, ne kadar yoğunlukta bunları görebilirsiniz. Bakın burada %7'ye yakın yabancı hisse senetlerine yatırım yapmış. Diğerlerini de burada görebiliyorsunuz zaten. Hatta burada %1'lik döviz mevduatında da yatırım mevcut. Arkadaşlar bakın burada son bir yılda örnek veriyorum, işte tacirler portföy değişken fon %184 getiri vermişken mesela BIST 30'un endeksi %170 getiri sağlamış. BIST 100 %170 getiri sağlamış. Değişken şemsiye fonu burada da %86 endekste totalde. Altın arkadaşlar son bir yılda %62 getiri sağlamış. Burada bakın Euro'yu görebiliyorsunuz %60, doları %50 olarak görebiliyorsunuz. TÜFE işte burada mesela yine enflasyon, tüketici enflasyonu görebiliyorsunuz. Mevduat faizi %13. Şimdi arkadaşlar siz buraya Tefas.gov.tr resmi site arkadaşlar, government. Burada bütün her şeyin işte yıllık, 6 aylık, yılbaşına itibaren aylık ve haftalık olarak, hatta 5 yıla kadar da ne kadar getiri sağlamış, hangi işte enstrümanlar ne kadar getiri sağlamış burada görebiliyorsunuz. Siz de kendiniz girerek burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar ana sayfaya gelelim. Şimdi burada değişken şemsiye fonu. Ben arkadaşlar son 2 ayda diyelim değişken fonlara giriş yaptım. Mesela bende olan bir fon tacirler değişken fonla beraber ben tacirler portföyü bu arada 4400 iken BIST 100 endeksi giriş yapmıştım. Ondan sonra artan işte getirilerde de karımı aldım şu anda arkadaşlar. Hala devam ediyorum. Satmadım. Yatırım önerisi değildir tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ziraat portföy agresif değişken fon. Bunu ben çok kısa bahsedeyim size. Alım satımını fon içerisinde adı üstünde arkadaşlar değişken ve agresif. Sık sık hisse alıp satar ve kendi içerisindeki yatırım yaptığı varlıklara dağılımını değiştirebilir. Bu çok önemli. Mesela bakın burada şu anda %65 oranında Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapıyor. Yatırım fonlara katılma payları var %12. Yine burada aynı şekilde görüyoruz arkadaşlar, yeşil vadeli işlemler nakit teminatları.
Takas Bank para piyasası. Şimdi bunları mesela kendi içerisinde sık sık değiştirebiliyor arkadaşlar. Bu Ziraat Bankası portföy agresif değişken fon. Son ayda 118 biliyorsunuz yatırım yapmak yani sadece işte örnek veriyorum kimisi için garanti yollar vadeli mevduata atıyor parayı 2,5-3'e fit oluyor. Yani arkadaşlar son bir ayda bu eğer fona yatırım yapıyor olsaydınız siz 118 karınızı almış olacaktınız. Müthiş bir oran bence 118. Son 3 ayda %66, son 6 ayda %81, son 1 yılda %209. Mesela ben yaptığım videolarda bahsediyorum. İşte 1 yılda %200-300 kar elde edebilirsiniz diye. Ya olur mu kardeşim nasıl %200 kar edeceğiz diyorsunuz. Fakat yani burada işte bakın görülüyor. %209. Yani siz burada 1000 lira yatırıyor olsaydınız sizin toplamda 3000 liranız olmuş olacaktı. O yüzden de işte 10 bin lira, mesela 10 bin lira 30 bin lira olacaktı. 100 bin lira 300 bin lira olacaktı. Yani nasıl demeyin oluyor. Bu şekilde. Mesela arkadaşlar burada çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela kıymetli madenler şemsiye fonu. Şimdi burada bakın şöyle görüyoruz. Mesela buraya bir girelim. Aktif portföy altın katılım fonu. Arkadaşlar bu fon bildiğimiz altın. Altına yatırım yapıyor ve altına eşdeğer hatta onunla yarışabilmek için de bu portföyü yönetiyorlar. Mesela son bir ayda biliyorsunuz şu anda Türkiye'de birçok kişi bunu öngörüyor. Dolar hala baskılandığından dolayı ve altın fiyatı da ons olarak dünyada globalde düşüş gösterdiğinden dolayı son bir ayda sadece %2,79 kar getirmiş. Son 3 ayda altın fonu %27,69 getirmiş. Son 6 ayda %48, son 1 yılda %64. Şimdi burada bir şey değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar yatırımcı sayısı sadece neredeyse 3000. Yani bu fonlar da diğer fonlar da böyle. Ben yani maksimum gördüğüm 40-50 bin falan. Yani şu anda Türkiye'de çok fazla kişi yok maalesef. Yani böyle olması iyi mi kötü mü bir şey diyemem fakat hala fonlardan haberdar olmayan, bilgisi olmayan, bunu keşfetmemiş olan çok kişi var. Aslında çok değerli bir yatırım aracı. Mesela şöyle bakın arkadaşlar burada %100'ünü gidip de kıymetli madenlere yatırım yapmamış. %47,5. Kamu kira sertifikaları %43. Kıymetli madenler cinsinden BYF %8,5. Başka ne var? Çok küçük. Şurada %0,73'te yatırım fonları katılma payları. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir şeye bakmak istiyorum. Evet. Geçen gün bir arkadaşım bana sormuştu. Ya ben işte yatırım yapmak istiyorum. Ne yapayım? Altın almak istiyorum vesaire. Ama fizik tutmak istemiyorum çünkü korkuyorum diyordu. Şimdi arkadaşlar bakın burada son bir yılda fiziki yani altın diyelim %62,61 getiri sağlarken aktif portföyün altın katılım fonu %64,18. Yani neredeyse burada 1,5 katı, 2 katı diyelim. Daha fazla getiri sağlamış. Yani burada sadece altın olmadığı için işte kamu kira sertifikaları veya diğer vesaire gibi enstrümanlara yatırım yaptığı için burada biraz daha öne çıkıyor. Daha değerli olmuş oluyor. Siz altın fonlarına ve alım satım makası yoktur arkadaşlar. Örnek veriyorum. Siz bunu 4,31'den alım verdiğinizde saat 11 ile 13 arasında arkadaşlar alım talimatı veriyorsunuz. 13'ten sonra verdikleriniz bir gün daha geç geliyor. Mesela örnek veriyorum. Diyelim ki siz gün içinde saat 13 öğlene kadar sipariş verirseniz 11 ile 13 arasında bir sonraki gün akşama doğru 4-5 civarında belki daha erken hesabınıza yansıyor. Fakat 13'ten sonra sipariş verdiğiniz zaman arkadaşlar bir sonraki gün hesabınıza yansır. Araya hafta sonu girerse iş günü değerlendirildiği için size mesela cuma günü verdiğiniz zaman birden sonra ta çarşamba günü bile hesabınıza yansımış olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çok soruyorsunuz. Hatta özellikle özelden yazıştığım kişiler var. Ya niye gelmedi fonun vesaire gibi sorular soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani fonlarda alım satım maalesef hisse senedi veya işte diğer yatırımlar gibi hızlı şekilde satış yapamıyorsunuz. Bu şekilde bir anlayışları var. Aynı zamanda mesela örnek veriyorum. Bugün diyelim ki aktif portföy işte %2 kazanç verdi, artış sağladı. Ben bunu hesabımda görmüyorum diyorsunuz. Arkadaşlar
yatırım fonları bir gün gecikmeli işlenir. Mesela bugünkü kazanılan değerler bir sonraki gün saat 11'de sisteme işlenir. Siz de saat 11 ve sonrasında onu görürsünüz. Bir önceki günün artışını. O gün değil. Mesela ben bugün diyelim ki bunu aldım. Yarın %2 arttı. Bir sonraki gün saat 11'de ancak hesabımdaki o artışı görebilirim. Dikkat edin buna. Çünkü çok fazla soruluyor. İşte altın %2 kar verdi. Hesabıma bir baktım, para orada işte %2 artmamış. Bundan dolayı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi geri geliyoruz. Burada mesela örnek veriyorum. Ben işte bir fon aratmak istiyorum diyorsunuz. Şöyle herhangi bir yere girelim. Örnek benim bildiğim işte mesela GUM. Ak Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu. Analiz et diyorsunuz. Arkadaşlar mesela bakın, gümüş son bir ayda %-5 getiri sağlamış. Hatta zararda diyebiliriz. Son 3 ayda %28, son 6 ayda %45, son bir yılda %57 kar vermiş. Arkadaşlar fiyatı 2.82. Gümüşün biliyorsunuz şu anki fiyatı 20 lira civarlarında. Ons fiyatı 22-23 dolar civarlarında. Bu 2.82. Siparişi verdiniz 2.82. Satarken de yine aynı şekilde bu fiyatsa eğer yine aynı fiyattan alım satım makas farkı yok. Fiyatta aynıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın burada yabancı borsa yatırım fonlarına yatırım yapıyor. Bu arkadaşlar dolar bazlı olmuş oluyor. Yani döviz, dolar ülkemizde, Türkiye'de artmazsa, ons değeri de artmazsa gümüşün fiyat aynı kalır. Hatta böyle eksi bile görebilirsiniz. Fakat örnek veriyorum. Ons fiyatı sabit kaldı. Dolar bir anda 33 liraya fırladı. Aradaki karınız arkadaşlar buraya ekleniyor. Ben şöyle söyleyeyim. 6 ay önce almıştım. Hatta belki biraz daha fazla. 7-8 ay olmuştur belki. Tam emin değilim şu anda. Gümüş biliyorsunuz biraz değerlenmişti. Hatta dolar bazlı. Dolar bir fırladı. Ben bir baktım hesabıma. Bir anda arttı. Yani %20-25 sadece belki de dolardan ben kar almış oldum. Arkadaşlar bu çok değerli, çok güzel bir şey. Zaten buradaki %6 aydaki getirisinde %45'i içerisinde doların da etkisi dahil olmuş oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın mesela kıymetli madenler, bunun içerisinde belki işte altın, platin, gümüş, alüminyum, birçok şey var. Bakır, nikel, işte takas bank, borsa, yatırım fonları, katılma payları, birçok şey yatırım yapıyor. Mesela bakın yine burada görüyoruz ki işte fon sepeti, şemsiye fonu, euro, Ak Portföy Gümüş. Mesela Ak Portföy Gümüş fonu arkadaşlar son bir yılda %57 kar vermiş. Yani burada zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar nasıl alacağız? Arkadaşlar her bankada yatırım bölümü var. Siz yatırım bölümüne giriyorsunuz. Bir yatırım hesabı açıyorsunuz. Burada size birkaç soru soruyor. İşte örnek veriyorum. Yatırım fonlarındaki riskleri ne kadar seviyede alırsınız? Orada işte size sormuş olduğu seçenekler var. Onlardan birini seçiyorsunuz zaten. Aynı zamanda ne kadar fazla risk alabilirsiniz? İşte ters repo vesaire bu tarz işlemlerden ne kadar bilginiz var? Ya bunları siz kendi bilginiz dahilinde çok problem değil. İşaretleyebilirsiniz. İşte ne kadar sıklıkta, hacimde işlem yapacaksınız. Bunlara yine girersiniz siz. Arkadaşlar herhangi bir şekilde bir sorun yaşarsınız veya bir aksilik olursa bankayı arayıp da hizmet alabiliyorsunuz, sorabiliyorsunuz ve onlar yardımcı oluyor. Ben de bu şekilde destek almıştım ve yatırım hesabımı açmıştım. Bir sorun vardı. Hatta bankaya gitmiştim, bir sorun olmuştu. Ben FIBA Bankası kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü niye kullanıyorum FIBA'yı? FIBA'nın kendi içerisinde fon market, borsa market vesaire gibi bölümleri var, ayrıca açtığı. Buraya giriyorum arkadaşlar ve çok pratik bir şekilde erişebiliyorum. Yani ha bankadan altın almışsınız, ha dolar almışsınız. Aynı şekilde fonlara siz sipariş verebiliyorsunuz. Aslında çok kolay arkadaşlar. Yani kişisel bilgilere erişmede bir sıkıntı olabileceğini düşündüğünden dolayı size bunu ekran görüntüsü veremiyorum maalesef. Kusura bakmayın, fakat herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlarda belirtin. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum size. Her yorumda cevaplamaya çalışıyorum. Eğer özelden yazmak isterseniz Instagram hesabım var. Ekleyeceğim açıklama bölümüne, gidip bana arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Ben de size yardımcı olurum seve seve. Şundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi yatırım hesabını açtığınız zaman yatırım fonlarına siz yatırım yapabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde alım satım yapabiliyorsunuz. Onun haricinde Tefas.gov.tr'den de alım fiyatlarını, satım fiyatlarını, kaç kişi yatırım yapmış,
vesaire görebiliyorsunuz. Hatta size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti. Az önce bakmıştık ki GUM kodlu. Şöyle arkadaşlar GUM koduyla. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Risk seviyesi 7 maksimum seviyedir arkadaşlar. Riski çok fazla demektir. Bunun mesela 6. Bu ne demek biliyor musunuz? Oynaklık riski. Paranız tabii ki batmaz. Çok hızlı artabilir. Çok hızlı düşebilir. Bundan bahsediyor aslında. Evet arkadaşlar bakın burada yine varlık dağılımlarını görebiliyorsunuz. Tefas'taki gibi nelere yatırım yapmış. Burada bakın şöyle görebiliyorsunuz paylarını. Aynı şekilde burada grafiklerinde inceleyebiliyorsunuz. Yani demek istediğim şu, kendi sitelerine girip de buradan da inceleyebilirsiniz. Nasıl satın alırım vesaire. Burada bütün bankalardan alabiliyorsunuz zaten. Bu önüme geldiği için bu şekilde buradan size göstermek istedim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım önerisi içermemektedir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaştığım bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşınız varsa ona göndermeyi ve aynı zamanda benim için çok önemli sayfamın gelişmesi için, büyümesi için bu tarz videoları sizler için hazırlayabilmem için lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça